¡Hostia! ¡Un negro! ¿Tú quién coño eres para empezar? Ahora soy racista. ¡No me jodas, Kung Fu Panda! ¡Chinga hasta tu madre, cabrón! Te voy a romper bien el orto. Ese momento. Surprise, motherfucker. ¿Qué mierda? 5,5. Ahora sí voy a descuartizarte. ¿Qué mierda? ¡Ah, mi bola, huevón! ¡Ah, me duele! ¡Ay, cerrá el orto! Te voy a romper bien el orto. ¡Nos vimos, Giles, coche tu madre!